Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a luz. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Ilingad naklatan itinagan a luz. Kat dispensaram tikid daw ko. Adya kon inlanad ti address ko. Nasurok awalo atawan ang nagtrabaho ak ije balasyo taaw. Kinapudno na, nakikalaysak pa ijay, ngam nakidivorce sak natlaeng, sakbay ang nagawid ak dito'y Pilipinas. Gapo tanaduktalak nga adugayam ti babae, tinakiasawa ak ijay. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan, ni pagayam alus, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Los, anak ko, kalpasan ti diretso awalo atawan akadam iji abroad, na imbag mo tanagawid kan. Wana nang, kat saan akong nga agsobri iji abroad. Agtali na akon dito Pilipinas. Anya, kat asawam ngay, di mo't nakikalay sa ka iji abroad. Nakisina akmat laang nanang. Ngamin, naduktalak amalaksid kanya. Adupay ti babae ngayon kabalay day ti alalaki ti abroad. Anya? Day tatagpaiso nanang. Iso akin ay kayat ko laangan ti legal anak isina kan kuana. Bayat nga awan pa'y anak mi. Tapno awan panggapwan na amang surot kanyak dito'y Pilipinas. Ay, anyan anak ko. Unay kat gaya man tigasat mo anak ya asawa iji abroad. Sana balin nanang. Saan tayo napagsaritaan dito? Nalabit asaan kami at talagang agkagasat iti day ti lalaki. Iso ang nagbanag matla ang itisina ti panagden namin. Ay nalos, nagdakkel ti nagbaliwam. Gapo iti panagtalinaid mo iti balasiw tao iti walo atawan. Ngam ado ti napasarak bayat ti kaaddak iti abroad, Olive. Ado dagiti sinagrap ko adyak pulos ni namnama. Ha? Day tati agpahiso. Pudno anapintas tinagbalin at trabaho ki Ijay. Ngam ado dagiti banag anapasamak adyak ni namnama. Nadamag ko nga rod anak isina kamatlaang iti asawam. Nagbidotak iti lalaki ang nagtalkan iti abroad. Impagarup ko no sumaya at tibiyag ko iti panaki asawak iti ganggan na at ngam saan gayam. Sana bali no da urnong mo ang nagawid. At damat kiti. Kat ti urnong ko laangan ti aramatek nga agnegosyo iti panagawid ko. Apaman anak mo kasi mangbatkan. Yung kagumaak tinagawid adagos dito'y lugar tayo, Luz. Apay mat, Freddy. Rumbang ka di pa damagam no apay. Amumat Amom ka di anak ki asawa ak iti abroad. Anya? Day tatag pa so, Freddy. Nakikanlay sa ak iti abroad. Kat kayat ko ama-amam dita. Sakbay nga ituloy mo ti agarang manan kanya. Luz. Iso na lang. Tasan ang nagbaligi dahit na apan nakiasawak iti abroad. Iso ang nagtinagmatla ang iti panagsinami iti asawak iti legal a pamuspusan. Kaya't nga rod asawan na ita. Single ka. Saan ka di? Juan, Freddy. No kastang rod. Di na kumalapdan amang idarirag iti panagayat ko kan ka. Luz. Among ba't nga di pa'y laeng? Agayata kon kan ka. Iso apang asim ko ma. Tadi nakalapdan. Adakan ka dayta, Freddy. Basta imbagaklaan kan ka ti amin. Tapno awan to ti pangsid sidiram kanyak no bilang laang. Sa akong ti mangibagbagakan ka manang Luz. Sana pulos na nagayat iti sabali ni Manong Freddy. Manipod pimanaw ka diti lugar tayo. Puro trabaho ti nasikaso na. Iso nga ita,
Napintasan ti kasasahad ti panagbiag da. Napaturuas ni Manong Freddy. Kasta ka di. Wen manang. Adapay nga rod gundaway ang may kanak iti rakit gapukon kwa na. Isurot na kami no daduma katag iti trabaho na. Di nasaya at no kasta. Talaga amanang. Isungarod nga amok nga awan ti sabali nga inaram ni Manong Freddy. Ngam saan arumbang asumra kakadagos iti sabali manan a relasyon, ading ko. Nang runa kit saan anasaya at tinagbanagak iti panakirelasyon ko iti addaak iti abroad. Manang, Aklunak ajak tiningiting iti husto ti amin. Sakpay anak ki asawa ak ijay. Nagpailuyo sak iti riknak. Iso nga niya tinapasamak. Nagbanag matlaang iti awan. Naimbaglaangan tawan anak mi. makapaladingit mat nagpaiso tinapasamak yun kay abroad niya, manang. Agasam. Di mi pa inamamo iti personal kun ni tatang tinangikalay sa kun kay siya ngam nagsina kayon. Iso nga rod ako nak, ajak kayat ti agdarasudos, ading ko. Tadyak kayat amaulit tinapasamak kanyak iti damo a lalaki nga inayat ko. Kaya't mo asawan, anak ko. Nakasarak kan iti trabahom dito eh. Una nang, iso anagasa taklat na. Ay na, amom ngamin anak ko. Ti tao no talaga ang nagagat kan agpursige. Talaga ang nalaka makasarak iti permanente at trabaho. Nanang, Kan may sa, dakkel ang makatulong kan katipadas mo iji balasiw taaw. Agasam nga itaol around sa amot ti trabahom ijay. talaga akas tadagiti OFW, nanang. Masapul ang nagagat ka. Masapul nga amom ti amin akita ti trabaho. Tapno makatagad ka. Kasta nga ron mo ti bagbagada. O nanang, ta saan analaka ti panagbiag dagiti OFW? Iso abid do ti pamati dagiti daduma. Ano naka-abroad kan? Kat sumaya atin ti panagbiag ti pamilyam. Takinapudno na. Ado dagiti OFW ana palalo ti pan nakaparigat da. Iti kaaddada iti balasiw taaw. Nagasat ka kit di ta nakasarak kan adagos iti trabaho. Idinto ta siya. Ay na, talagan sangag tagibalayak laptan. Sabali mo't ti sitwasyon mo. Ta saan akayat nila kay mong agtrabaho ka? Mas dawak kan kwa na Imbes sa makatulong akmat, ngam di na kayat ngagtrabaho Unay kamat ngaminan. Nagsimple lang mo't ti rason. No apay asaan akayat nila kay mong agtrabaho ka. Kabailan na kayo abyagan, tanagmayat ti trabaho na. Kan siyempre, saan na akayat amarigatan ka pa'y nga agtrabaho? Ay, jakman amoy ti daydi ang lalaki. Nasaysaya at kumamot laeng, nudwa kami nga agtrabaho. Tapno na dardaras kami ang makaurnong. Ay na, saanin ang masapul ko nakmanan? Ulitat, napintas ti trabaho nila kay mo. Iso adi na kayat amarigatan ka pa'y nga agtrabaho. Pasensyakan, no rin nabi nga umayak sumarongkar. Nga ore amok anabannog kay ti trabahong. Los, Awan anyaman na, Freddy. Saan pa'y mat nga iso ti rabi unay no umay ka? Iso nga awan anyaman na. jak ngamin makaid na. No saan ka makita iti oray may salangal daw. Freddy, Amok asaan anasaya tinagbanagam kan ayat. Idiadda ka pa'y langi di abroad. Ngem sapay ako ma. Tasan aday jay tirason adi ka agayat manen. Napudnuakan ka, Los. Ay ayatan ka, sipud pa'y idi. Isungay kam kumay ti gundaway ti bagim. Karbang amat ti agragsak. sige. Inton rabi iti Sabado. Maamom ton ti sumbat ko. Mangrabi ikan ton dito eh. Agpaiso, Los. Owen Freddy, inton rabi iti Sabado. Yet nagkon ti desisyon ko. Manang Luz, sapay kumatay kami ti gundaway ni Manong Freddy. Nasingpot na ijay ko nakmat. Talaga mo ta. Kinasarita na kakadi, tapno agbalin ka arangtay kada kami adwa. Ay, saan
Ibagbagak lang ti agpaiso, manang. Kan may isa, napintasan ti kasasaad ti panagbiag ni Manong Freddy. No iso ti pakirelasyonam, ken no iso ti makaasawa kan ka, saan na masapol ngagtrabaho ka? Giyo ading ko. Saan laang ati kasasaad iti biyag ti rumbang apangibasarak iti agbalin a desisyon ko. Manang, Baknang mo tinakikalay sa ak iti abroad kat. Ngam anya tinapasamak. Nagbanag matlaang iti awan ti amin. Giyo ading ko. Iti ayat. Saan laang ati kinatibkar ti pundasyon ti panagbiag ti rumbang amatingiting. Kang runaan arumbang amatingiting. Ket no natibkar ti pundasyon ti relasyon. Iti kasta, saan anala ka amarpuog ti mabukal a pamilya. Anya aya ti okasyon, taapay nga agkakaimas dagitin lutom apang rabyan tayo, anak ko. Awan ti okasyon, nanang. Ngamkas na kunakon kada kayo. Imbaga kin ni Freddy adituyan amang rabi ita. Kastaya. Uy, nanang. Kaya't kada asawan day ta nga aklo na mo ni Freddy. Panag ko na yun, nanang. Rombang ka di nga aklo na kidat-daton na nga ayan. Nasingput mo't ni Freddy. Awan ti makunakkan kwa na. Naduras mo't ti kasasaad na itibiyag. Gaputan na sa lukag. Ang ti desisyon, adalatakan ka, anak ko. Nanang, Si kamot ti makidan na. Di si ka ti rumbang amangedeng. Nakababay. Jakmatan nalapdan tinagpungga anangan. Talaga nga na magusto ak dagiti inluto maamakan. Los, nalaing kagaan magluto. di nakman bulaan, Freddy. Agpaiso ti ibagbagak. Kahit anyan na naggasatak no bilang lang. Wawa, nagdaras nga imbawing mo ti saritaan. Sinsyakan. Talaga nga na magagaran akong amakangag iti desisyon mo. Kahit mangnamnama ak, asaan ak amasakitan. Saan ka masakitan, Freddy? Gaputa ay ayatan ka man. Agpaiso? Wan, gapu iti impakita manipod iti simang patag. Napanag nakak at talaga anapod no ka. Iso nga aklo na kon ti panagayat nga idat-daton mo. Uy, Luz, di nakliplipatan into nagkalay sa kayo ka ni Freddy, ah. Kidawag ko mga agbalinak nga abay. Ngam nakababain, tas iaasawa ak meten. Kat, mabalin na tamat, saan ka di? Saan meten, ah? Adomot dagiti kabagyam abalasang. Kan sigurado, adamot lang dagiti kabagyan ni Freddy amayat nga agbalin nga abay. Sa bagay. Iti kanito nga awisin na kon ni Freddy nga agkalay sa kami. Saan ako nga agpangadwa nga umanukot. Aywan, tani. Nasurok at 30 meten ti tawon mo. Ama, no marigatan kan tukit din nga aganak. Wan nga rod. Ngam sa anak pa'y matabakat laonay. Saan ka di? Ay, saan niya? Kat no ado pa'y ti atiwam nga ubing ngam si ka, no kinapintas kan kinasexy ti pagsasaritaan. Ay, una yan. Gayom ka talaga. Makalawasan asan asim marongkar ni Freddy, ah. Makumikom iti negosyo na iti sabali ang lugar, nanang. Addan sa ngamin rimso aparikot ijay. Kasta timbaga na kanyak sakbay anapan ijay. Kasta aya. Ay, kunaklakit din no adasaan nyo ang nagkinaawatan. Awan, nanang. Ngam, Apay nga rod ang nagsanaay ka iti naunag ngay. aklunak amasikuranan ko, nanang. Makatawanan ti relasyon mi. Ngam aging gayta. Di nakmatlawisanan nga agkalay sa kami.
Ay, mas daawak met ngamin Impagarup ko no kalay sa adagos ti sumaruno idi inaklon mo. Ne, adan sa sangaili anak ko. Si kanti mangkita no asinaw, taadape asikaswag ka, Dagito'y aladawan. Ken dagiti imot ko a dokumento ti mangi panagnak. Asa anak nga agar aramid laeng iti sao. Nagkalaysa kami ka ni Freddy. Kat addan duha nga anak mi. Diyos ko. Naduktalak ti maipapankan ka. Idi nabasak ti message mo iti cellphone na. Iso nga ing kagumaak ti nagsukisok. Aging gaan amuak to'y ayan nyo. Imaya kadagos. Bayat ang makumikom ni Freddy. Ta sigurado akaong atnak no maamwan na daytoy. Anya. Apay ang makiwin naswas kamit ng kanyak. Luz, anya ti makagapo. Adda ka di basol ko? Lino ko na, Freddy. Anya lino ko nga ibagbagam. Awan ti basol ko ken ka. Ay ayatan ka ket amom dayta. Wan, mamati ak ngay ayatan na. Ngam adda responsibilidad mo iti duang anak mo. Makita mo. Ipanagnak dayta ang reaksyon mo ana paison kay itimbagak. Isumat nagayam adinak matlaawisanan nga kalay sa takasado kan. Linaw ko na, Freddy. Linaw ko na. Iti daydi matla ka nito, nakiwin naswasak kini Freddy, Mr. Lonely. Nagsakit tinaduktalak. Jak ni namnama ama ulit ti pan nakapasakit ko itinagan ni ayat. Ngem masapul ngagbalinak anatibkar. Dagidi apagtang itibiyag ko ti makagapo, no apay ajakon nagayat pay. Ket imbukbuk ko ti panawan ko iti trabaho. Agingga, anaadaanan iti pamilya ni Gio nga ading ko. Ket imbilang ko laangan nga anak ko, dagiti kakaanakak. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Luz. Luz, pagayam ko, umuna iti amin. Agyaman kami iti panagtalek mo iti daytoy a programa. Pudno unay anasakit tinapagteng mo. Gaputa saan lang anaminsan, no diket namidwa analilaw ka. No daddo mangamin pagayam ko, uray no kasano ti panang tingiting tayo iti anyaman abanag, at dalat tadag iti maliwayan tayo. Tanyang arod, saan tayo met a perpekto? No pekasta, agtalinaid kuma a positibo ti panirigam iti biyag, iti den na ti pamilya, ken dagiti kakaanakam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritan ng patulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Luz, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. In your notes kin insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Kan itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.